Watukufu mridungao, nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu Agodan Bahaudin Yusuf, rangu aéroport Prince Said Ibrahim, na udunga cargo spécial ikao ika hudja na bouteilles za gaz zindji za vide, zidje zisaidie eze nkulio zahe Gazcom, ha mwelewano ne sirikali, wasaidie ze ndrongoo zinu ili ihundrihe ukana e Gazcom ishinde alimenter gaz nyindji ya uhubiro wandru wawade wo lapitali, neze ndrumio za kigazi ikao wakati unu ngezendao ukana taabu. Apvo nge wakati nda unu uwo uwo, wakati nda unu uwo, leo tarehi 11, leo le 11, leo le 11. Rizilwa ritsi avancer mdjumwa pvanu, karina shilo wona ndo za habari. Watrangazadji pia, tsa wanu pvanu rizilwa ritsi avancer pvala. Raone hazi namna ifanyishihao ya humba hulwa wahe ze bouteilles za gaz. Bouteilles za gaz ikao entsi ikana ukosefu wahayo. Apvo nge rikandza rimwonese inu ukana usiku wa leo inu cargo spécial ya bale ze bouteilles zinu, ili idje ishinde yaauni izidishe ze nvuu zahe ele shirika la Gazcom la Comores. Ha visite ikao, kamndru tunde, Président Azali Assoumani yaifanya harumwa le daho la Gazcom, yandza yadjuwe namna ezi hazi zao zendeleao. Ngaridjo udunga mbapvi ze interview ne directeur wa Gazcom. Apvo nge pvwabuha mahadisi yapvo na mwelewano wa ukaya Gazcom nge bidi ihitinwa shiuno, ili ishinde idjibu o udziro ukao ndo wakaupvira wahusu ze bouteilles zinu, ikao zika ha udziro, zika manque, lakini zinu bouteilles vide. Zinu bouteilles vide, andza rimweleze ndro, mana nge zikana gaz, kadjudjo bola zipva harumwa cargo inu. Enfin, inu kedja bala maranya, sha ibalia eze bouteilles zinu basi vide. Yapvo nge yapvo ngazidjo uka zipvehwa Gazcom, e madhwamana Gazcom pia ngwane directeur nge pvanu, ne directeur wahe AB Aviation, monsieur Iyad nge pvanu, e directeur wahe Gazcom, monsieur Jamil Mahmoud Mradabi nge pvanu, ili washinde wafanya taratibu, hata ze ndrongoo zinu ziwaswili pvatsina taabu. Ze bouteilles zinu ngazidjo enda zashargewa, namna raeleziwa mbapvi, harumwa ele shirika la Gazcom, ili isahilishe, pvatsidoka pénurie tsena ya heze gaz zinu harumwa entsi, hususwani harumwa ze lapitali. Ikao ze lapitali muda unu wakati mwezi wa mwiso inu, ya hususwani ngo wade wa coronavirus waswili, nga ze bouteilles ngazirumilwa hakuu, e gaz ngirumilwa hakuu, ili ze réanimation zaho wawade. Apvo nge, iyo ni namna kwezi watukufu mridungao, rakandza rimwoneseni mbapvi, e namna e hazi yendeleao. Lakini, karitsubuliwa ratsengelea, ramwonesani ana kwa ana ya opération namna ifanyishihao. Sha ngasi hule, watrangazadji pia, rimbwa ritsi déplacer ndjo pvanu. Iyo nde mana kwezi rimndzo rimwoneseni mbapvi, namna habari zinu zendao. Inu avion spécial ya cargo, ya express yahe AB Aviation. Ndo ha mwelewano wahao, pvwadzima na msharikiano ne sirikali, ne le shirika la Gazcom. Zinu ngo opération ifanyiha leo, opération spéciale ikao raha kaidja paro fanya dja inu. Uka avion ibalie bouteilles za gaz, beshe ngizo vide. Sha ndo mwelewano na waauni e population, na utsaha ze nkulio zahe e maranya wastambihe harumwa daraja zahe ze gaz zinu, hususwani ndo wawade walio harumwa ze lapitali za kidaula. Ikao ze lapitali pia, reze opération, reze oxygène itsahwao, ngandzo gaz. Badge, badge, badge. Moins que caméraman a filmé hier. E dirkabu wahe ministère ya économie nge pvanu, ne dirkabu wahe santé. Pia wadja pvanu wadje washuhudiye opération. Ho ukweli wahayo. Ne directeur wa aviation, directeur wa Gazcom. Pia ngwao pvanu hawone opération yahe hazi ya leo inu namna kaendelea. Ndo mdjulizani ya ukana leo ngara assistéo cargo spécial ikao ibaliya bouteilles za gaz vide zindji kiasi utosha za ushinda zidje ziauni entsi ha urumishi harumwa e Gazcom. Baada visite raisi ikao haifanya harumwa ele shirika la Gazcom, ikao likana problème la bouteille la ushinda lihubiri eze taabu za ezi lapitali za uhusiana eze gazi zinu ne maesha ya ho Komori, zinu bouteilles spécial za kilapitali, ntsila zila ntiti za upishia, sha zine ze nkunku zila za kilapitali, za réanimation na ufanya eze hena ndrongoo za husu lapitali. Apvo nge ha msharikiano wa hao ne daula, ne Gazcom, ne Abi Aviation, waka obligé watsahe ndrazi, wapvitse, wadjane ze bouteilles zinu harumwa mva wa avion, mana ikao ndza ipvitsiwa harumwa daraja ya meli, idjomo hudja, zidjomo waswili, na apvo ngasi na urgence, entsi ngiyo na urgence ya husuyana eze ndrongoo zinu, za husu ze bouteilles. Apvo nge, arendao na mwenesani, namna wandru walo pvanu, ma commandant, ne Respectez les mesures barrières. Les mesures barrières. Zinu bouteilles nkuu kabisa zadja zindji, zabalwa ni cargo inu. Kadiri ya bouteilles 100, 100 bouteilles vides, zangizo vide. Ikao ngazidjao zitwe gazi hunu Gazcom, ili zishinde zirumishiwe harumwa masiwa, apvo ramwalila ndzonda ngazidja, ezilapitali pveze zihubiriwa, ha utawa ukosefu wahe e gazi harumwa entsi, na wade ikao ngudjo pvane sharisha hao wade wa coronavirus ikao, heni harumwa nge hutajiwao ya trinwa gazi. Na apvo ze bouteilles zika en pénurie Komori. Apvo nge Gazcom ngwawo ne zidjirima ushinda wazi alimenter gaz, lakini ze bouteilles wizo zaka harumwa ukosefu harumwa entsi. Apvo nge, ezi ndrongoo zo pia, e daula pvao washindi wafanya namna ya epvole ze ndrongoo izo, waziswarifu, waziunge mhono hata ezi taabu za gazi izo zitsihundrihe Komori, harumwa masiwa yontsi. Isho nde namna rakandza rimweneseni pvanu, apvo nge ridja na udunga opération. Madhwamana tsa wanu pvanu, ikao ndo warenga réception. Pvanu ngapvo directeur wa aviation, ne madhwamana wa aéroport walo pvanu, ne madhwamana ikao ndo wenye le shirika la Abi Aviation, na directeur Djamili Mahmoud Mradabi ikao nde directeur wa Gazcom, ngapvo dircab wahe ministère de l'économie, ngapvo dircab wahe ministère de la santé, pia wadje pvanu wadje washuhudiye e namna opération spéciale inu ifanyishihao leo, ili wandru washinde watowe ze taabu za husu gazi harumwa entsi, madama pvaka taabu zindji harumwa entsi yahatru. Apvo nge ele shirika la Gazcom ngwawo ne djirima ushinda wa alimenter ze bouteilles zinu gaz, lakini ukosefu wa ze bouteilles wiwo ndo waka udziro. Apvo nge apvaha ngaromba Mngu ze bouteilles zinu he masiwa yontsi, Gazcom washinde wazi alimenter gaz, zienee masiwa yontsi, hususwani ze lapitali, ili wawauni owawade ikao ngwawo na problème za souffrance za respiration, na apvo ngandzo ze bouteilles zinu zifanye hazi, ili ishinde iwane no wade wa coronavirus. Ne ze ndrumio zindrwadjina ikao zo hutadjia ze bouteilles zinu zirumishihe, hususwani harumwa ze lapitali zahatru. Apvo nge ha mpatano wahe e daula ne direction ya AB Aviation, ne direction ya Gazcom. Opération tsi inu iwaswili leo, e cargo inu yangwa rangu Belgique. Hata msafara unu waswili leo, msafara spécial ikao, yo tsi kodjaka mwangu. Ikao namna raparisa ze information, e wenye ze bouteilles, londo handani zibazo harumwa avion. Na Gazcom pvao, londo handani wa réceptionner o bouteilles za harumwa avion. Sha ze opération pia zodja harumwa meli. Lakini leo, ika spécial hukala zidje harumwa avion, yo ne mana ze jitihadi zinu zifanyiwa, pvwadzima ne sirikali, ne madhwamana wontsi pia. Ngarendao ramwenesani mbapvi ze bouteilles, ikao sa ziwaswili, tsa zinu. Tsa zinu. Zinu bouteilles ikao zo taabu kiasi ya utosha. Ngamwendo namwenesani mbapvi. Inamna ya habari iliyo. Ala. Gazcom pvadju. Iyo nde namna ze ndrongoo ziliyo, watukufu mridungao. Ikao e madhwamana wa Gazcom pia ngwao pvanu. E madhwamana wa AB Aviation ngwao pvanu. E ministère de l'économie, e directeur de cabinet wa ministère de la santé nge pvanu. Ngapvo na dhwamana membre wa comité logistique walo pvanu, wao pia wandjia harumwa e cadre inu ya ukaya washinde watsanganye magora ili waauni e population, mana ze bouteilles zinu zika ushashi harumwa entsi, na apvo entsi kamili, ngapvo wade walo Mwali, ngapvo walo Ndzuwani, ngapvo walo Ngazidja, ezi lapitali zahe daula pia za Komori pia ngazo zi alimentewa. Iyo ne mana kao pvao e daula wakaona masulaha ili warendrazi haraka waauni ele shirika la Gazcom ili lishinde liproduise maximum ya gaz ili e dunia ya Komori itsihundre na tabu, watsike mwade udjo hundriana na tabu za gaz, yambwa e gaz kaitsi. Iyo ne namna kwezi watukufu rimwenesao ni mbapvi, inamna ze habari ziliyo, ze bouteilles tsa zinu. Kadiri ya rambilwa pvanu ka effectif hadja leo, kadiri ya bouteilles 100. Kadiri ya bouteilles 100, ze bouteilles 100 zinu, kasi pvadzima ne izo Gazcom walo nizo, ngwafikiro hama besa pvanu ngwadjo shinda wakingiye, hena udziro udjo hudja, na ulindiya bouteilles zidjo commandewa zidje ha meli. Sha inu ika urgence spéciale, ya uka ze bouteilles zinu zidje par avion, ili Wakomori watsihundre na tabu ya husu bouteille, na ndzo itwa gazi ya waauni o wawade. Iyo nde namna kwezi watukufu mridungao, nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu Agodan Bahaudin Yusuf, ikao nge harumwa ya aéroport Prince Said Ibrahim, mnu hahaya, hamwonesani o mwaswili wahe eze bouteilles za gaz vide, zinu bouteilles vide, ikao zibalwa harumwa avion, ili zidje ziauni eze tabu ikao zandza zireme ntsi za husu bouteille. Mana eze bouteilles zilo Gazcom, kazina ushindo kingiya, ulio nde djirima ho wade hunu na mnandzo, e masiwa yo mararu ya alimentewa, bouteilles zidjo katwa gaz zene harumwa entsi kamili. Ngaridjo dunga ze interview usoni ho, pvwadzima ne madhwamana, lakini ritsokandza rimweneseni mbapvi, inamna ze ndrongoo zendeleao. Wabo, wabo, président wa Modec. Si, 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 si. Ya, bo mwendo. Iyo nde namna, apvo ngeri kandza rimweneseni mbapvi, e namna eze habari zadja, eze bouteilles pia namna rambilwa pvanu zidja bouteilles 100, 100 bouteilles, ili zishinde zidunge le dudja laina problème ya gaz djo dja pvanu ntsi dju, she Gazcom apvaha ngwaona pvanu pvo hitiya. Apvo ngeze anzima zinu pia, zinu zika hudja he visite ikao raisi haifanya harumwa ele shirika la Gazcom. Pvayo Gazcom watowa eze doléances zahao, waonesa ukana namna ya hadisi iliyo, kedjaka nyangu, mana eze bouteilles ngizo ha udziro harumwa Gazcom ngizo ntsashi, eza kapvo zika nduhazi zalemewa, ika obligé wa change, na ika ipasa wa commande ha meli, zidje ha meli, ngedjo urenga hwandefu. Pvawe sirikali wakaona masulaha waumbise, pvwadzima ne commission scientifique, hau rambe pvwadzima ne coordination ikao itrendewa ne ministre de l'économie, wakao nge dhwamana wahe coordination yahe coronavirus, ya wana no wade wa coronavirus, watria fikira za usahilisha e opération inu leo, ili watsike taabu za harumwa entsi, za husu bouteille za gaz. Nariza tufa interview leo ngosi. Journaliste ufanya. Partage. Nganyi pvadzima na mtrangazadji wahanyu Akoda Bahaudin Yusuf rangu aéroport Prince Ibrahim, haudunga omwaswili leo e cargo ya express ya AB Aviation, ikao ikaubalia eze bouteille za husu bouteille vide za utriye gazi ili ishinde ikingiye, kudje ikao utsaha harumwa entsi, wa urumia gazi harumwa entsi. Wange karida wana tsaka mdjimanu, ngaridjo mwenesani interview, djo ibitsa pvasa pvasa inu, ya usoma dhwamana wa uhusiana na opération inu leo. Marahaba. Rengere lemu ngarirengwa Maore. Wadja wariheza kushi. Il faut qu'on aille ici, Maore. Tsi hale pvanu. Ngaridjo udunga e interview djo zifanya pvasa inu. Hususwani madhwamana wahusu omwaswili wahe cargo inu pvanu leo. Waronese zera ayi namna zilongo zandisa namna zo zidje. Ayo. Merci de la confiance. Je le tiens. Ah, madame, pardon. C'est notre plus gros client, cette jeune structure avec Express. Pardon. Wandru wasa wadja pia? Bravo. Hein? Des majournalistes. Monsieur Yad, on revient. Quand tu dis, juste une petite interview après. Ah, d'accord. Directeur. Merci. Prends des images, c'est quoi le sujet ? Passez des images. Ngudjo, paradje ngudjo kentsi wanu. Wa parne, parne ya de, ngudjo. Ah, c'est bon, wewe ni mtu wewe. Voilà. Ela ndo endrenge yayo. Dahunu, pare directeur. Pare ma directeur ati. Si, si. Wewe ngwandzo wewe, wewe. Vas-y. Directeur. Pare wadji. Kali. Oh là là. Ah, alors, tu fais interview, là ? Ah. Ah. Oh. Sisi, ngudjo isisa, tu isisa zangu. Lahikiyo ye mhuu wahe le shirika le mujirani. Ngarishiliyao directeur Jamil Mahmoud Mradabi, ikao dhwamana jimla wahe le shirika la Gazcom. Leo ridja, ridje rione uhakikifu ukana wadja bouteille za gaz za timu kiasi ya djana. Zaka waswili leo harumwa aéroport havia ya cargo. Rikandza ridjuwe zitihadi zinu mna zandisa, ne hata za waswili pvanu. Ewa. Ndani, ndo shilini marahaba, ma journaliste, wadje mwadjimobilize usiku wa leo. Kaunu usiku wa furaha, ewa pvanu, namna mdjao, namna mzidjuwao, owade wa covid unu, ndo ngandani tsahwao, mwade, haizo tabu za urafia zinu, de oxygène. Riheani bahati pvanu tsi dju pvanu, uka ngasina shirika la upihe oxygène, ngasina duzi upihe oxygène hunu, hunu Gazcom. Sha ye namna nazeleza, e crise inu idja ha fidjo, halafu ikautsaha, tsi de oxygène ibahi, nana ne zana za ubahiza oxygène, yaani, de ze falasika zinu zivungulwao. Ze falasika rakanyizo, kazidjadjo, adjwamba kazidjadjo tosha, namna ze ndrongoo zilio, idjo kiri zitsitoshe, idjo kiri zitsitoshe, sha ibahati nyindji tsitoshe, uzipveha Ndzuwani, masiwani na Mwali, na hunu Ngazidja, na ze lapitali. Watru ritsaha e sirikali, ani, wahiya e comité covid 19, kayihantsiwa ne sirikali ya ugérer e crise inu, wari warisaidie ili ridjoshinda riparise ze falasika zinu haraka. No namna mzidjuwao, wakati unu kapvatsi meli, wala kapvatsi avion. Ze falasika zinu kawaida zo kazo pvahizwa harumwa avion, mana zona pvwa nyindji. Mana falasika za shuma. Sha ha bahati, ye comité, nene coordinateur wa comité, ministre Houmed Msaidié, waelewa ila urgence ya ze ndrongoo, ne ukaya kazidjaka ya udofikiri hale na zisabu zindji, sha ika ndrongoo yokaya ya utapilwa wawade, wasidjodja wafanya tabu ya oxygène. Nane raisi, mfikiri ngamzishilio, ka baadhwi wanyu mkaya pvo, hadja Gascom, akodja, yaridjuwe habari, yaone namna rifanyo ye oxygène, hata hadjuwe ze tabu rilo nazo, tsimweleza zinu izo, harudi, hazitra mhono, watolwa mapesa ya usaidia, ili ridjoshinda, tsi ndo hula bahi, sha ndo pvahiza zifalasika ha avion, ukaza ndrongoo zinu zo kazido rendeha. Zo pvahizwa harumwa meli, sha meli kapvatsi, hau baishe ngapvo, sha idjorenga wakati mwindji ho wasuli hunu. E tambu ya pvili, rakandza riwane nayo, e apvaha avion nda ipvi idjoshinda igabili kiasi ya toni 6, onda toni 7 za falasika. Mana zifalasika djana izo, zo zina kiasi ya toni 7. AB Pack Express, kaidhwa mana Ayad Burhani, ndo washindwa waribele solution. Tsena haraka, bismillah, mashallah, ukaya rangu décision yarengwa ho sirikalini, hata udja ziwaswili pvanu, bese irenge harumwa mfumo mili. Si sirikali karidjitayarisha upande wahatru, sha kaulinda zi décision sha, bismillah, mashallah, za ndrongoo zende haraka, hata leo tsizo, wadja falasika djana, izo baraka suisa yapvo. Sha inu mwando, izo zikoudja haraka ili ya usailisho wawade, eza saya ngazidjodja ha meli. Wakati uwo, kiasi ya falasika 200, apvo sirikali wahulu wa finance falasika 200, watru sisi Gascom, ngwaipvendza, ritria mhono yapvo, riendjeza na falasika 100, rakauzi lipva sisi, ili wadje mafalasika 300, pvanu tsi dju pvanu, pvanu na mezi mili na tsuhamba hau uradji. Omsaada wahe mali yakarumishwa pvanu ngo idadi ya ranga, na omkata baina hanyu ne sirikali? Naam. Nde mali ya wamsaidia ni ranga? Pvanu, sirikali wasaidia upande, tsi ndo upande uwo bahi. Awo, rahata tsino shani mwambia ni mana zanu kazidjaisa. Sha wasaidia upande ze falasika, wasaidia upande wa lapitali. Ukaya lapitali namna kuhule gaz, kwadjoshinda watso hule namna e kiasi eze ntsida zahao. Apvo sirikali warenge dhwamana tsena, waangalie ze prévision zahe consommation, mezi inu idjao, watowe mapesa kabula rahe oxygène iyedja tsahwa. Ili usailisha wandru pia, apvo sisi, apvaha karitsina harara, ukaya ze lapitali, kasina mapesa, undrini, ukaya sirikali wasa warenge e dhwamana iyo. E devis yarumilwa harumwa ze ndrongoo zinu pia rangu iza huliwa ze falasika ne transport. Ikara lingapvi halafu zianguha harumwa ntsi hindri? Ewa, ze falasika zianguha harumwa ntsi ya Belgique. Beshe e fournisseur wo wa Shifarantsa, shirika la Shifarantsa, sha Belgique ndo pvahanu zakao huroha. Bahati yo ndo pvahanu ya avion tsena yakaya, inu ya cargo ikoroha Belgique. Apvo pvumbua ye mapesa jimla yakaudja ne opération inu, apvo ridjo hamba yo kiasi ya tsi hule na 50 millions, ye opération ndzima inu. Kaidja waswili sha wo kaitsi. Soyad. Marahaba mendji, bwana Musa Yusuf. Ah oui, en français. Oui, non, je plaisante. Ah, ok. Je savais ça. Alors, on aimerait savoir aujourd'hui le but de notre venue ici à l'aéroport. Oui, alors, tout d'abord, ben, je remercie les journalistes pour s'être mobilisés autant aujourd'hui comme précédemment lors de la visite du président Azali Assoumani à Gascom. Donc le but de la petite cérémonie aujourd'hui, en fait, c'est pour C'est à l'occasion donc de l'arrivée de 100 bouteilles, donc 100 bouteilles d'oxygène, mais qui sont vides évidemment, parce qu'on ne peut pas transporter de matière dangereuse par avion. Ces bouteilles-là, l'intérêt de les recevoir aujourd'hui, c'est parce que, comme j'ai déjà eu l'occasion de l'expliquer, nous avons la chance aux Comores d'avoir une unité de production d'oxygène qui a la capacité de couvrir l'ensemble des besoins du pays, même en période de crise. Seulement, en dehors de la production, il fallait aussi les moyens logistiques pour transporter cet oxygène dans les hôpitaux et sur les autres îles. Sachant que la consommation, elle a augmenté, mais elle peut aussi augmenter beaucoup plus fortement en fonction de la situation. Et il n'aurait pas été possible aujourd'hui pour nous, en tant qu'entreprise privée, de faire face seule à cette crise. Donc nous avons demandé aux autorités, à travers le comité Covid, et en particulier la logistique. Nous avons expliqué le souci qu'il y avait et comment on pourrait faire pour ensemble répondre à ce problème. Et le comité a très bien compris la question, notamment le coordinateur qui a tout de suite donné son appui à cette opération, mais il est sûr que le fait que le président Azali Assoumani se soit déplacé, soit venu à Gazcom pour comprendre ce que nous faisions réellement et pour comprendre quels étaient nos soucis, a fortement contribué à faire de cette opération une opération qui a été extrêmement rapide. Parce que nous avons pu la réaliser en tout en moins de 3 semaines. Mais l'opération, globalement, depuis la décision du comité jusqu'à aujourd'hui, il s'est passé environ 2 semaines. Et quel est le budget utilisé pour cette opération et d'où proviennent ces produits ? Voilà, donc cette opération particulière, parce que l'opération, elle est multiple, hein. Donc, il faut savoir que ça, c'est une opération vraiment pour répondre à l'urgence absolue, c'est-à-dire de faire en sorte qu'un minimum de bouteilles viennent renforcer le parc existant. C'est pour ça qu'on les a fait venir par avion. Donc, c'est vraiment une opération exceptionnelle, qu'on voit très peu en général, hein. En général, ce sont des bouteilles qui sont transportées par bateau parce qu'elles pèsent très lourd. Donc là, pour 100 bouteilles, on a près de 7 tonnes de cargo qu'on a acheminé jusqu'ici. Et le coût global, j'arrondis, est d'environ 100 000 euros. Enfin, d'accord. 50 millions. Est-ce qu'il y avait vraiment une urgence ? Est-ce qu'il y a vraiment un gaz qui est suffisant pour subvenir aux besoins des Comoriens actuellement ? C'était une urgence de faire parvenir ces trucs-là ou ? Oui, parce que, en fait, le problème, c'est comme je l'expliquais, hein, il y a deux étapes. Il y a l'étape de la production. Il est sûr que c'est une activité que nous avons déjà, mais qui était dimensionnée pour les besoins, je dirais, normaux en oxygène du pays. Mais avec cette crise, les besoins ont fortement augmenté. Et surtout, il y a un prévisionnel qui a été établi par le comité Covid en cas vraiment de pic de la crise. Et malheureusement, on ne pouvait pas attendre que ce pic arrive pour réagir, sinon c'était déjà trop tard. Et donc, il fallait prendre des mesures immédiates pour pouvoir couvrir les besoins actuels et à venir dans un certain délai, notamment sur l'ensemble des îles. Et même là, ça ne suffit pas. Donc, le deuxième volet de l'opération sera de faire venir un conteneur de bouteilles par bateau cette fois-ci, donc avec un coût plus modéré. Mais maintenant, les délais le permettent puisque nous avons de quoi fonctionner sur les semaines à venir. Merci. Kaudunga, directeur, mudiru, directeur yahe shirika la AB Aviation. Ngaridungao directeur wa AB Aviation, directeur Ayad. Leo ridja na udunga opération spéciale ya kaubalia ze bouteilles za gaz. Wananyasi wa ORTC kwatsi tayari, rifanye hadzima. Leo ridja na udunga opération spéciale ikao ngazambisha kakadja paro fanya namna inu ndo handani ya ubalia bouteilles za gaz vide harumwa e cargo ya hanyu express ya AB Aviation. Rikandza ridjuwe ze jitihadi ne ze anzima zarengwa zinu hata mawasili daraja ndelo. Marahaba, zara i rasubenza ruzimshini marahaba, client watru, apvo ye opération inu. De client watru, apvo ye opération inu, rasubenza rumvereshini marahaba, mana daramina, apvo e cargaison yinu, les sociétés Rouleau Gascon, avec son directeur général, monsieur Jamil Mahmoud. Et donc, une opération irentré apvo zi vol régulier zatru za AB Pack Express, yo shirika mwananya na AB Aviation, mais spécialisé apvo envoi ya colis na courrier express na cargo d'une manière générale, apvo ndzia za hawani. Zini rizandrisa rangu mezi mira, na voli, kapvula voli ndzima apvo mfumo, ilawa o Belgique, ivira Afrique du Sud, ivira Ouganda na Tanzanie, mardeni yadja leo. Et donc, opération yinu ya ifanyishiha apvo ndzia zo. Apvaha, comme namna monsieur Jamil azirongoa, zini opération za transport za bouteilles vides za oxygène, zo opération vraiment spéciale, mana zo kazifanyishiha kapvula suku. Zo, hasibabu zitamani zilio apvo zi transport aérien, et tsena hasibabu na i technicité, parce que leo il faut encore sécuriser i avion, encore sécuriser zi bouteilles, zo bouteilles zilo, zo zi bouger apvo i vol. Donc, ika afdhwali amba wantru pia, apvo i domaine ya transport aérien, fanya zi pvanu ndzima, ripare solution, rivinge zi bouteilles ha salama, ala kasimenye i avion, kasimenye msafara wa izi vol cargo zatru. Et ze précautions mwarenga ili mwassurer sécurité? Précautions zirengwa à différents niveaux, rangu i chargement, rangu i sécurisation ya izi bouteilles, rangu i protection, rirenge assurance supplémentaire apvo i vol, parce que zi assurance zatru zikouvre o vol normal za cargo, tsi sawa na uvinga matériel mardezini, donc rirenge protection nyingi, notamment apvo i sécurisation, zi bouteilles, namna mwaziona, namna zaja zitulwa que par 10 sur palette, na ika mari ya zakovingwa pva gari, au pva markabu yatsoka mkini 30 ou 40 sur une palette. Donc là, rika obligé ri diminuer sur 10 sur palette. Shukran. Pardon, c'est bon ? C'est bon. Oui. Oui, en fait, on remercie déjà la société Gascon qui nous a fait confiance pour confier à notre filiale AB Pack Express, une filiale du groupe AB Aviation, pour le transport de ces bouteilles d'oxygène vide depuis la Belgique sur les commandes dans le cadre de notre vol hebdomadaire qui a démarré depuis maintenant 3 mois. Donc on fait un vol hebdomadaire qui fait Liège, Johannesburg, Entebbe, Dar es Salaam, Moroni. Et ce vol-là, ce vol précis, nous transportons jusqu'à 25 tonnes de fret, que ce soit des produits pharmaceutiques ou du matériel, du cargo en général. Donc aujourd'hui, on est vraiment satisfait du fait qu'on a pu remplir cette mission dans le sens où c'est du matériel extrêmement compliqué à transporter par avion, tant au niveau économique, tant au niveau technique, parce qu'il faut sécuriser l'envoi, il faut sécuriser les équipages qui opèrent dans nos appareils par rapport à ce type de matériel. Donc ça nous a demandé beaucoup de concertation, de travail en équipe avec les différents intervenants dans la chaîne du transport pour acheminer ce fret en toute sécurité. Quelles sont les précautions que vous avez prises pour exactement assurer cette sécurité ? À différents niveaux. Il y a eu une protection déjà administrative. On a augmenté notre police d'assurance sur nos avions qui n'avaient pas prévu de transporter ce type de matériel. Et aussi, au niveau technique, on a réduit en fait, comment ça s'appelle, le nombre de palettes, le nombre de bouteilles par palette. Si on devait transporter les mêmes palettes en camion ou par train, ben, on aurait mis le double par palette. Là, on a diminué par deux. Et puis, on a beaucoup sécurisé les attaches de ces bouteilles. Merci, merci. Docteur Ali, de la Covid. Ouais, Covid. Wala warongoa wapvo ngandzo urongoe tsena. Ah. Wala urese. Tsengela mba, roso. Ima hunu roso. Wala ndo vahisi. Docteur Youssouf Mahamoud ikao. Docteur Youssouf Mahamoud ikao ngwa dhwamana mengoni mwa wanao harumwa mkontsi wa wana no wade wa Covid-19 harumwa entsi ya Komori. Leo nga hunu aéroport ha ulahiki cargo ya bala ze bouteilles vides za gaz. Ikao anzima hayo ndo kazirumishi harumwa ze lapitali zahe Komori kamili. Apvo ngerikandza ridjuwe namna ulo pvanu leo. Ne fikira haho ni hondo mwaswili wahe ze bouteilles zo leo. Marahaba, bala hama nde heli mdjuwao, sisi uma membre wahe sous-comité logistique. Radhwaminishiwa ze ndrongoo za husu logistique za uwana no wade unu. Halafu we sirikali wafanya constat ya ukaya wade unu mahalani hindji ukahandza, wade uhandza rumilwa oxygène nyindji. Kwa mwesheleao, raisi wahe daula enda afanya ziara Gazcom. Ili yaone namna Gazcom wafanyao, parce que ndo wafanyao oxygène irumilwao pvantsi dju. Haundru kaye capacité ya production ya Gazcom kaitsina tabu. Sha ngapvo idjo mkinisha pvake problème ya husu ye capacité ya stockage yahe oxygène. Donc, iyo nde maana pvoko sirikali, en accord ne entreprise ya Gazcom, warenge anzima ya uhula bouteilles supplémentaires za udjandro ado stocker oxygène, ya uka Gazcom apvaha ngena jukumu ya ulivrer oxygène Ngazidja, Mwali, Ndzuwani. Sha handza pvatsidjoka rupture ya oxygène harumwa ze lapitali, donc sirikali warenge décision ya uhula. Na sirikali wahulu 200 bouteilles za oxygène, wahulu na kit za uhunguza izo wandru wadinga mana ze manomètre, ili wakati wa pvaha, bouteille ndzima udjo ruka zizo wandru waili. Sika pvaha, hili fonctionner, heni mwade bouteille ndzima. Sha he ze kit izo za ulwa tsena, zo permettre wandru waruma bouteille ndzima, hawa wade waili. Donc, zo zika hula Ulaya, mwono, ozibala iho dja hunu yo tsi nyangu, wandru wakubaliana uka ye nusu yahe ze bouteilles izo, nde ze 100, ze 100, bouteille 100, ngazidjao par avion. Ze bouteilles 100, zindrwa djina, ngazidjo udja par bateau. Parce que considérer uka hizo zilio apvaha pvantsi dju, zilio na Gazcom. Rendjeza ze 100 zinu tsena, ngaridjo shinda ritwene, kapvana uka tabu na ulindia ze 100 zidjoka hudja par bateau. Rengwa djelia, misi hadjirongoleya, sha Gazcom waye hamba ngudjo ulana zahe, liendjeze, ili pvatsike problème ya stockage ya oxygène, puisque ngaridjo uka yenge capable de produire. Sha pvakaye ididi, harimwa ye capacité ya stockage. Apvo ika produire kapvatsi bouteille yapvo, kapvadjoka mushkili. Donc, inu, ya udja idjibu le swala ilo, ili pvatsidjo paruka hadisi ya mwade wandzo oxygène, hambwa bouteille kedjadja, kaitsi pvanu, kedja. Sha ngandzawe na wakati idjo kautsahwa ivi. Bwana raisi wa shikao sha logistique, tsikandza ridjuwe, risala ndrindro djo tekelezeza, ulawana ne dhwamana jimla wahe Gazcom, heze juhudi pvalo mwanaka wazifanya, no ili ejibu matarajio mwaka uyatsa hosomwa. Ando pvesha marahaba. Marahaba sha ye ngudjuo randzi hale uka ngena funvu kuu, randzi djuo, randzi tsi leo, randzi hale, ngena funvu kuu, harimwa ze ndrongoo za husu unono. Mana ye oxygène yo mba ndrongoo muhimu irumilwao mu lapitali, na hadjitowa randzi hale, harenge jukumu iyo, hairwawo, alhamdulillahi, mimi ngami El Maarouf, mi ngona jitihadi zahe. Hadja harimwa ye hadisi inu tsena, hadjitolea, ili yentsi itsitaabihe, harimwa upande wa husu ye oxygène mu lapitali. Yapvo ngapvo, rupvesha marahaba Mkomori, ufanya ndrongoo za mstahiki zalingana na usaidio, mtsango, ili le funvu lahe litsotiti. Parce que oxygène ngedje heli mdru wawo wakati uka ndrongoo muhimu, ye maesha yudjwa udéfinir hayapvo. Ke mwade hahundra oxygène apvo, uka dja mundra harifarikia. Ngelo funvu kuu, na ye hadjitolea ili yatsange mtsango wahahe yapvo. Tani nane za oxygène ziwaswili pvanu. Ngazidjo shinda zirumishihe hata wakati markabu djo rema nanga hunu ili watsike tabu harumwa ze lapitali mbali mbali. Wamdjo corriger, tsi tani nane za oxygène. Rihundru bouteille 100 za udja ritiye oxygène. Sha pvanu ye oxygène Gazcom nde ufanya. Naam. Izo zidja vide, kazidja bala oxygène. Naam. Sha izo bouteille, djehela ndrwa djuwa uka, wandru bale oxygène ndo lapitali, wandru uta harumwa bouteille. Donc izo bouteille 100. Ze tani nane nde pvwa hizo bouteille sha, ze bouteille zo 100. Kama yo capacité itso ntiti. Sachant uka ngarilindo na za sa zidjo dja par bateau, donc mfikiri uka rilawa harara, karina uka na tabu ya uka mtsa oxygène, harimwa ezi siwa zahatru, mboka dja ihundru. Marahaba mendji. Marahaba. Rika udunga maelezo yahe madhwamana. Madhwamana. Kaldi. Ngani pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu Abodin, ba Udeni Sufu rangu aéroport Prince Said Ibrahim, ha udunga e cargo ikao ikaubalia ze bouteilles vides zandzo zidje zirumishiwe harumwa entsi ili itowe taabu yahe masiwa yo mane yahusu gaz za u réanimation. Hususwani ndarumwa wakati wa uwade unu ikao nge utadjiao gazi hena wakati ili ishinde ihubiri e maraya. Apvo nge leo AB Aviation, pvwadzima na upatana wahao ne Gazcom, ha usaidizi na msahilisho wahe sirikali, leo ze bouteilles izo ziwaswili, apvo ndrikao rizidunge, baada yapvo risa ridungu eze rai pia zahe madhwamana, ngaridjo onana tsena harumwa reportage ndrwadjina, mka pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu, Abodin, ba Udeni Sufu, rangu ndo mwaswili hunu aéroport ya ze bouteilles za gaz. Marahaba. Ngaridjo onana tsena harumwa ndrongoo zasina, harumwa ze caméra, Keldi.